Svo kemur færandi hendi eins og höfðingi. Þessa með rauðamiðanum hann á tóni að fá. Og kamelkartónið er handa Frigga bónda. Og mundu það. Og Bríet, hún fær þetta íslenska. Heldur þú munur þetta, venni mín? Og þetta er handa þér. Takk. Svo sjáumst við þegar ég kem norður í sumar.